Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Marilo. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adu apanawan ti sinayang ko idi kabambanwaga. Ket ita marik na kon tirigat ket nalaos ti panagbabawik. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marilo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Uminom tayo pa. Ag-enjoy tayo kiti. Nabartakan, Marilu. Paipos pa yan, inuman tayo. Sana pa yan nabartak. No maibos din, inuman tayo. Hindi gumatang tayo manan. Apay, ada ka di pa kwarta? Ada, 3,000. Tintad ni tatang kong allowance ko. So nga, ada paggatang tayo, iti inuman tayo. Dahito ati allowance. Nawadwad. Big time ka talaga, Marilo. Siyempre iso nga ag-enjoy tayo kit din. Ay, nagsakit ti ulo. Hangover daytan. Kasanumat ngamin. Nakaadu ka iti na inom idirabi. Wan nga rod. Ay, agluto taman kit diti noodles. To sigurado, saan ta makapangan itiin na po eh. Wan nga rod. Oray siya. Kasladyak maipaw nagtin na po eh. Nag-enjoy tayo mat ngamin iti husto iti rabi. Kasano, saan mat ngamin amay ibust istorya? No saan ta siguro ang nabartak? Amang ano nagpatpat nagtayo ang nag-iinom. Wan nga rod. Ay, angam agpalabas tayo pa iti manungal daw. Agjajaming tayon tumanan. Ni, da kayo matgayam, nana. Wan balasang ko. Umayak ko magsingir iti abang yo. Ay, wan gayam, nana. Angam, mabalin ka di nga inton sumaruno a Domingo. Awan ka di maitid mo ita. Awan pa'y, nana. Agawid kami kumapay. Taing kami dumawat iti pagbayad mi. Nanang, tatang, agsubli akmanen iti syudad. Ang dumawat ako maiti pagbayad ko iti abang ko. Mano ka di itayang ti abang yaw, anak ko? 3,000, tatang. Kunak man no 2,000, anak ko? Idi ngam nagpanayon di landlady mi. Kastagayam. Bakit? Umanay ka de, di iduldulin mo. Adda 4,000 nga iduldulin ko. Ang paggatang mo ko maiti agas mo jay sangaribo. Mala, saan abalin, bakit? Itad mula angan ka ni Marilo. Taalawans na jay sangaribo. Kat pagbayad na jay 3,000. Ay, kat, wan nga rod Ay, anya nga rod ngay. Kat panagbabayad nga agpaiso ita iti abang. Mala, anak ko. Igad mo ti agadal. Taparakan ka matlaang. Wan, tatang. Kat agyaman ako na ya. Raquel, awagam ni Erwin. Paumayom dito'y boarding house na. Agjajaming tayo manun. Anya, ngam awan pa'y kwartak ita. Adda kwartak dito'y. Sinurukak ti imbaga kapag bayad ko iti abang. Kan ninayunan dati allowance ko. Hala ka, di ka di makonsensya iti kastangar aramidam. Di mon panunutan dayta. Awagam ket din ni Erwin. Taing tapay gumatang iti pulutan tayo inton madamdama. Agpapada tayo umutin anang over. Uwan nga rod. Anya ngay, agklasit tayo kadipay. Kasla, madlawan na kayo tayo, mat. Ay, wan nga rod. Da kayo man, klase tayo. No siyak, di akong sobrok.
Ani, nagdagsan pa lang ti ulo. Uray siyak mat nga rod No di kay sumrak. Sa anak mat nga rodin sumrak. Ni, da kayo mat gayam, nana. Marilo, balasang ko. Nagiinom kayong samat dito, di na minsan. Ni, saan, nana? Agpaiso ka di day ta ibagbagam. Uy, nana. Naggapuan nga rod dagijay abote. Dajay man ni Aday ti basurahan. Ay, jak amo, nana. Amangan mo't no dagigi babbaro a borders yo. Ala, sapay ko mga rod takasta. Iti ka nito, amaamuak nga agiinom kayo ditoy. Ipulong kayo kadagiti dadakkelyo. Kumusta nga iti panagadal mau anak ko? Nasaya at tamot, tatang. Numaminsan, nalaka. Numaminsan, narikat. Kasta ka de anak ko. Anusam. Kasta talaga tibiyag ti estudyante. Ngamno aganos ka. Pagsaya atam tumatlaeng ti ibunga na. Husto tinaibaga ti amham, anak ko. Kaya't may anasaya at to ti pagbanagam. Iso nga ikarkarigatan may timang paadal kan ka. Iso nga uray ka, kaiso na akwartame. Hindi may gasgastusan. Tapno adala ang maitid may nga allowance mo. Agyaman no kasta. Nanang, tatang. Ang adamanan project mi. Kasapulak ti 1.5. Ay, dayta ti parikot. Pangalaan mi ngay iti kasta agatad. Ay, 700 laeng di adda iti pitakak. Sapay awanan ti asukar dito balay. Padasak ti bumulod ka ni angkal mo akardeng iti walugasaw. Uray saan kamen nga agusar iti asukar. Tawan mo't nga rod ti paggatang. Anya dyan kunan, saanan ang nagasukar da tatang kananang mo iji balayo? Un nga ron, tainalak di kakaiso na akwartada. Inyo tangan nakpay iji ka aruba mi. Ay sus, makapakonsensya mo't dayta. Inom tayo nga inom. Dawat ka adawat. Ngam agim impod damot gayam. Sana bali. Bumawi akto kadakwada inton makaturpos tayo. Ti question, makagraduar tayo nga ta. Kat nagado ti absences tayo. Di tayo pa yan agsubmit kadagiti projects tayo. Hay, di mon problema ang data. Maihabol to aming dagita inton finals. At dagayam kabarbaro at tourist spot dito, Raquel. Mapantayo. Kaya't mo? Adamot entrance fee na. Nagninapay. Nakitak di share da iti Facebook. Nayunam to'y kwartak dito At da 800 ko. Uwan. Adamot ket di Adamot di pagbayad ko inton final exam tayo. Ayos. Makapasyar tayo manan. Awagak ni Erwin. O sige, mapantayo nga rod itan. Tainton rabi agaramid tamot iti projects ta. Marilo, anak ko. May salangan asimestre. Agturpos kan. Ha? Nanang? Saan ka de a fourth year college ka ita, anak ko? Ay, uwan, tatang. Nasaya at nukasta, anak ko. Tainton makaturpos ka. Agsapol ka meten iti napintas apang gadam. Tapno di ka agsuble iti kataltalunan. Uwan, nanang. Kat, kumusta ngay dagiti gradom? Saan mi pa nakita, nanang? Next week pa'y i-release dagiti grado mi. Daytarod ti parikot ko matla ang Marilo. Sapay ko na dagiti teachers tayo, akontakan da dagiti parents tayo. Ha? Ay sus, sigurado perminto ti unget dagiti dadakkel ko no kasta. Uray siyak nga rod. Permiti butang ko. Kasadya kon kaya ti agawid. Anyang iti rason no santang agawid. Kat panagbabakasyonan. Diyak nga rod mo. Makaam mo di tanan.
Nanang, tatang, saan ako nga agenroll inton sumaruno a semester? Anya? Nay, apay ngay anak ko. May salaangan a semestre ti palabsan. Aggraduar kan. Ay, di akon mayulot agadal, nanang, tatang. Sayang laang ti maibayan. Hanggang anak ko, kaya't mi amakalpas ka iti panagadal mo. Tapno di ka maitulad ka na kami. Akinarigat tinalak ame. Ay nananang, uray saan ka nakaadal, makalungaw kalatay tirigat, nulakit dinalaing ka nga diskarte. Adda taditan anak ko. Hanggang sa balilata no adda tinailepas mo. Ay nasaysaya at kuman no adda diploma. Pasensya kayo, nanang. Tatang, no pinaay kayo. Ngam talaga adyang kun kayat ti agadal. Sige. Nuday tati kayat mo. Tumulong ka laangan nga agtalaw. Ngam sapay kuma. Tawan ti pabasulam. No anyaman ti mapasama. Marilaw, umay ka man gitaw. Apay ka di, tatang. Maawatak itan. No apay adi mo kaya ti agadal. Nasabat ko di may sa amaestram ijay sintraw. Kat imbaga na amin kanyak ti kinapudnaw. Tatang. Marilo, apay anaaramid mo ti kasjay. Puro bagsak ti graduyo kadagiti babarkadam. Kan maysa, naibaga kano ti akin balay iti nagdagusam. Akanayon ti panag-ininumyo ijay dagus mo. Pakawanandak ko matatang. Ngampod no abagsak amin agrado. Kadrapay dagiti daduma. Diyak amo ti sarita akin ka. Di ka agpampanunaw. Babae ka pa'y matngarawd. Ngam nalaing kang aginom iti arak. Di mo pinampanunot amin arigat may. Sakripisyo may para kan ka. Tatang, pakawanandak ko man. Naisungsunga ka dagiti barkada. Sa anak ng agsing-singer. Ngam di mo ka di pinanunot. Ngayon remedyo milaang iti inam dagiti pinagbaybayad mo. Tunggal aginom ka iti ara. Pinanunot mo ka di. No nakapangan kami. Wano nakakapi kami man laang. Iti panagbulbulak-bulyaw. Pinanunot mo ka di. No anya ti kasasaan may iti inam. Nagimimpad kami. Tapno lang at dagastusam iti pagadalan. Kasta lang ti aramidam. Pakawanandak ko matatang. Talaga anak ka tinagbidot na. Pakawanandak ko Erwin, anya ka diti planong ita? Agdanatan na. Oray ta nagsardeng damatan iti panagadal ta. Sigurado ka? Wan, tumakdartan iti bukod ta saka. Kababay mo't napapakpakan ta kadag iti parents ta. Wan nga rod. Sige, ibagam tungarod kadag iti dadakkel mo tamakisarita da kadag iti dadakkel ko. Sige. Kat sa ganahan mo ti panagkalay sa ta. Tatang, nanang, makiasawa akon. Hanggang awan ti trabahom anak ko. Sigurado ka kade. Narigat ti agpamilya no saan ka pa'y anak kasagana. Pudno day ta, nanang. Ngam, nasa isaya at siguro no makiasawa akon. Tada katulunga. Sige, nuday tati ko na. Ibagam iti kaayan-ayat mo. Taumay dan makisarita. Wan, tatang. Sige, panawan kayo pa. Amok,
Madidirik na ti amam, anak ko. Napaay tadi ka nakalpas iti panag-eskwela. Ita, makiasawa kan? Nana, jak mauma adumawat iti pamakawan nyo. Dakal tinagbidutak. Nga maaramidak ti amin. Tapno makabawi ak kada kayo. Di akong kabailan asukayon ti gargardinak. No kayat yo, da kayon timang sukay. Wen anusan nyo nga agmula itinateng. Tapno addan to usaran nyo. Nang runak at masikog kagaya man, Marilaw. Wana nang. Kat no itulok yung kuma. Lumasin kami iti pagyanan. Agyan kami kuma ijay kalapaw tayo ijay paggardenan mi. Wen, anak ko. Nga masapol nga ipatarimaan nyo pa'y. Wana nang. Lumasin kami tapno amumi dagiti masapsapol mi. Wen tainton adda maalayaw iti panaggargar din yaw. Wen no makaurnong kayaw. Inuten yaw amang ipatakder iti balay yaw. Erwin, awan gaya man bagas. Awan pa'y gatasan niya, baby. Wen nga rod. Awan pa'y matbayad sa inla ko taan natang. Padasam man pa'y timapan iji balay dananang. Mabain akon. Oray siya nga rod. Mabain akon. Ang awan mat mabalinta. Marik na tayo tantirigat. Dahil gayam ti ibagbagadananang iti. Ano yung gaid ta tinagadal. Nalabit ang nakaturpusta. Kat naadaan tayo tinapintas sa panggadan. Huwan nga rod. Ngam uray kasano ti panagbabawi tayo ta. Nalpasan ti amin. Awanin maaramidan ta. Iso ang masapul ang makaadal to dagiti anak ta. Tapno saan da ang maitulad kadata. Nalaos ti panagbabawik gapo iti nararamid ko iti kalabas. Nang runa ita, tauray kasano ti panagtrabaho mi nga agasawa, marik namilat ta ti kinarigat ti biyag. Alakastan, katagyaman ak unay, tuy pagayam mo, Marilo. Pagayam Marilo, biddot ti inaramid mo. Tas sinayang mo ti kanito ana ipaaykan ka, para kumamutlaeng iti pagimbagam. Agpay kumamat nga adal da ito'y kadagiti estudyante, ta igaid da kumati panagadalda, ta para matlaang dayta iti pagsayaatan da. Kat dayta titawid da, nga uray sa dino man ti papananda, awan apulos ti makaagaw kadakwada. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marilo, adinan kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong, ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.